Pizza. La donna immobile, po czerwieni tomacie, rozbieži twarożk erotisce. Z wopieżką bazlika bliži so widliczka Bruno Guglielmo Casanova. Kur, cigareto, sreba z čisto, drożdże, salami, so spodušu zlepi, bunslaki škopoli po tunim alkuso. Sicilskie hory, domizny błyszcz, oliwowe hona, juskaja wysk, maczernych woci, posmiłk najręci, żeliwe kachle, wójn z kuchny na drogi, oregano wabi, a dusza sich wita, mużo a żono z lesu a žita. Net pójdzie się do dwora, hacz wulce, hacz mali, hacz stary abo młodzi, dżens se da nasza pizza.